तो dol rok haina hai tese phung kaham joto no nani joto youtube family rok no hingkai sungtini hingkai ko sok paija sabkata so haino hai khowai o hingkai sungtini kisa samung sini kwbangma tongo samung hingkai sungkuni phailajak eko sungkuni phailajak bo bai ani choto bai hingkai sunga oro tabuk kisa office tilo samung paimani pore hingkai sung ayang subhas park kalibari bebak jaga no guri lainai hingkai sung tabuk oro kam pai eko sok paika kohino oro sung tabuk oro kisa kam rok tongo konoi no bera lainai kisa manui rok nailainai hingkai tabuk hingkai dogano sok paika eko mo nailai tongo sungkuni khai no hingkai nainani oro jota kwbangma no tongo haibano chung kaisa no painani bagui ba kwbangma tongfano choose khaina no ekta no hingkai amo haino mo hingkai chung oro kom price bai no manui paimano ta o dogano hingkai ekoboni jagao hingkai to kisa price bango mani bagoi chung bini oro no sob somoi phaio norok mo dogan hingkai kohino rokni 3 tala sakao chung oro sob somoi no phaio ta dol rok eko chung hingkai tabuk paia konoi paika hingkai tabuk aste aste chung thanglai swnai ta hingkai tabuk hingkai ongkhor lai tongo eko hingkai yango hingkai chung thanglai nai tamni bagui ang asuk din video faimai yang tokai manlai sina yang pura jiotne asuk hamyang khanorok sakang ka wana jaknai prai 10-15 din kawai tongkha ang pura video rok mane time rimaya pura onek mane lewoi kubuni jaga rok thango se video ro upload khai nogo phai publish ma mane ekdom signal ekta rok tongo onge dol rongge bike ang abu bai video upload khai mana ekta video upload khai nang khai 2-3 din nang thong onge bati tam khane ba video rok ba no yero tong snai ma tong rok khai so tabung ke ko tiffin channel ni ba asuk bai jak ngedol rok sung tabung nge tipin salai snai ko nahar laika sungkai tomorong no salai sung bosu buisuk sung dam sokoi chawi mangala sung aso restaurant kotor bo hab bangala ngai sung tamni baga ngai je nong tabuk ta ekta example sung sala thango mo je tipin no nong kaisa dogano thanga hingkai barkha jaga 40 taka 50 taka no hingkai chung hingkai 20 taka paisung tongo ongoi thango hingkai basung tamni bakte 20 taka ni jaga 40 taka 50 taka khipnai bahai arba dol rok na dol rok taisa hingkai ang ani yango kisa mobile lo problem mongkha hingkai amoni bagui bo video rok phaimai yang dong video rok tok katal tok man yang tongo ta hingkai taboi ko naina di yang buske wati bhaika ekdom thaske wati phaimani bagui songo jaga kisa bathagai ma dong naina di kintu mone ayang saga eko songora masuk tong rakha kanai na tamne bagai wati phaimani bagoi hingkai basung masuk laisinai na bela wati sek tang hingkai bejalang no yang na di morong ha game rok moro ekdom super hit game thongmano boro saradin phana thong mano ta naina di jono kaisa phone naharka bosok distance naina di borok bosa hasal ka suka hingkai ang bokisa borok bai bosa video rok khai na kara khatai ko hingkai borok je borok game thongo hingkai borok bai to kok sapono kono interest kre borok kono nin kokno bo khanaglak abo haita hingkai sung ang tabung hingkai bo jaga thang tok naina dimbo hingkai khwai ni subhas park ang tabuk bus gari saka asuk jak naina di sini khwai ni bioro bahai ang tong ko yango mojotono khwai ni main town jagomo hingkai sung ang tabuk thangnai kaisa jaga rok sogoi kangkha nuknai naina di dol rok to gari saka asboi na kha eko borok si phaya ko mo hingkai mane khwai radhanagar stand jagomo hingkai mo town rok parung phaya kono hingkai tabung naina di wa borok kwbangma busuk naithotok wngthang borok kwbangma phano hingkai tabung hingkai first time onek bosor ni pore riksa kai tongo ta agartala sokpaijak tabung hingkai ko finally sokpaika hingkai tabuk naina di ang saisung no gani dol rok to borok tongbai borok ni tongma jaga o hingkai ang borok baksa rok tharai mathang jakha tamni hingkai ang saisung hingkai chung palkai kaisa jaga tonglai hinai tonglai sahar jak hingkai borok an bata booking kai tini ka hotel rok eko tabung ang hotel o sokpaika hingkai eko sung tabung hingkai hotel o hapka dol rok hingkai tini ni video rok bahai rok jakhono rok comment kai sati dol rok dini hingkai ang orono thusinai hingkai tini ni video mosuk nong snai ang te video rok khai nani ani time tonglak hingkai norok bai malai nai tesa katal video dol rok do hingkai asa khai noro jotono kaham na tongbadi hingkai tini ni video ron palace